Setelah menyadari bahwa pemain Major League Baseball pada dasarnya adalah manusia super, saya memutuskan untuk membuat mesin pitching dengan keuntungan yang tidak adil. Sebagai seorang insinyur, saya bukan atlet profesional, tetapi saya bertekad untuk mengaktifkan mode CAT dan membuat mesin ini berfungsi. Untuk mencapai ini, saya membutuhkan kecepatan, putaran, dan akurasi. Oleh karena itu, saya telah merancang roda ini untuk berputar pada 10.000 RPM. Jangan pukul tanganku yang lain. Tahan diam.